Oedd roedd gen I freuddwyd, rhyw ddarlun yn fy mhen o mywyd, gwyn fy myd. Peltio'r money notes ar y West End, dressing room rhif 1 I seren fawr y sioe. Ond mewn gwirionedd nid dyna ges I, ond cwbwr clean ar I dri. Rubbing shoulders dar stars, medru fforddio clamp o blas yn Hills LA gyda Botox on tap. Ond daeth y dydd nes I sylwi mai nid fel yna fydd hi. Chawn I mosg ar eleni, fydd hi fydd. Fydd hi fyth fel yna I ni. Dydw I yn reit well known, pawb yn mynnu cael fy selfie, pawb yn gofyn am fy llofnod, pawb yn falch o'n weld sydd yn gret nes bod nhw'n sylwi. Nid osian candelas ydw I. Nes I ddechrau reit dda, Jesus Christ superstar, yr unas llawn ac yn teithio'r holl fydd. Ond naeth yr agent ddim gweithio, y sinach wedi slacio, rwan does na neb yn ffonio. Fydd hi fydd, Fydd hi fydd fel na I ni. O leia, mae gennym ni noson lawen, boes?